Sayyidul Bari Ma'adum Muhammad Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ja'alan wa'ul ka'aban al-bita wa haraman qiyamatin nasi wa syahrul harama wal hadiya wal qola'i. Dari jika kita alamu annahu wa ya'alamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annahu wa bikulli syai'in alim. Bismillahirrahmanirrahim. Ukillah dan halallah lakum maring sira kabeh. Ayuhan nabi ele-ele manusia. Halalan kuntum al mukminin. Halalan tingkai kowe lagi halal. Jadi halal di muka dhewe boten sedang ikram. Halalan tingkai kowe lagi halal. Maksudnya boten ikram. Kuntum yo sira kabeh. Kuntum anane sira kabeh al mukminin utawa halal lagi ikram sira kabeh. Halalan iku halal tingkah boten ikram kuntum ana sira kabeh au mukminin utawa lagi ikram. Apa sing halal sayyidul bahri, apa buruan laut. Hewan-hewan laut halal kabeh baik saat kita ikram maupun tidak. Antak turun pamangan sira kabeh ing sayyidul bahri. Wa huwa tawi sayyidul bahri. Kata hewan bahriyah. Iku maiku kewan layak isu kang ora urip apa mah ilapi kecuali ing dalam bahan kata mati koyo ini juga bihilapi mah hal berbeda ni perkara ya isu kang urip apa mah urip di ing dalam bahan tapi abil bari lan urip ning gone darat syaratkan koyo dene syarat mana ni kepiting, mana sing mana ni kemana ni kepiting berarti kepiting haram. Kalau ini sebagai contoh maya itu fil bahri wa fil nama al-bari. Ini kalau terangkan cara fikih. Menurut Mujmal ini kan semua yang ada di laut mafil bahri itu halal. Termasuk yang dohiri berbentuk anjing, ada anjing laut, nopo kuda laut, semua yang fil bahri nopo halal. Meskipun cara lahir bentuknya nopo anjing. Tapi cara mazhab sebagian mazhab darah dosen yang punya padanan bentuk haram, kasus anjing itu haram. Bahar, kalau terang kita. Bahar itu air, jadi bahriyah artinya manja. Jadi tidak harus menunjuk laut. Tidak harus menunjuk laut. Ini istilah bahar dalam Quran itu tidak harus menunjuk laut. Dipisah sungai. Sebab itu cerita-cerita Nabi Musa dengan Al-Quran itu id awhayna ila ummika ma yuha alif fi kitab sifat fihi fil yamni. Jadi fil yamni dia apa? Sungai. Terus kemudian wonten mazhab sing mafil bahri halal. Sekarang maya isu fihi wa fil bahri. Bisa hidup di darat, bisa hidup di laut. Contohnya kasarota. Wonten kemana nih kepiting? Kalau rasi goreng di mana nih kepiting berarti kepiting itu contoh termasuk hewan sing nopo? Arab. Sing ala kepiting kemana kasarota juga kepiting. Pokoknya orang kepiting. Kalau kepiting enak, ya repot ya. Kalau nu menangi kiai tepus sing aram iwak lele, juga dianggap nang darat kuat. Paham ya? Iwak apa? Kulo di Pancasila. Niku mangan lele ra gelem. Muga dhek ana arep kewan halal sing ana kulite. Si A. Lele ra ada ora kulite. Dadi dhek mau mangan apa? Ora ana siji. Iku macam itu macam di sana ada. Menyangkut makulat yang bisa dimakan umat dan itu bukan. Yang jelas paling ketat itu Syafi'iyah. Hanafi Maliki ringan. Hanafi Syafi'iyah berat, kira kadal yang haram. Terus barang-barang di Cina gitu haram. Maliki yang bosan, khatarat mulai nomor cacing sampai kadal sampai pokoknya gak kendir. Ini gua haram. Itu betul luwih gampang. Wa ta'amuhu lan halal apa mangan sayyidul bahri. Mayak dibuhu maitan, matik se perkara yak dibu ingkang melimpar apa bahar ing maitan halal rupa mati. Mata alakum walisayara. Mata an halal dadi bahan atau halal dadi bekal.
tampian tegese dadi nyeneng nolak kemarin sira kabeh tak kulo lan kamalan sira kabeh untuk wali sayyarah lan kedhe wong sing perjalanan ayo musafirina sing wong sing lunga kabeh ing tempat sira kabeh ya tajab wa guna tegese ngalap bekal sing musafirin kuwi lan wa qurrima alaikum sayyidul barri ma kuntum khudum wa qurrima lakum haram alaikum ngatasi sira kabeh wa sayyidul barri apa buruan darat bahwa itu diberi rumah perkara ya isu kang urip apa mati ing dalam garis darat minal waqti saking kewan sing liat al-maquli kang simpanan antasi yen to buru sira kabeh ing al-waqti maqul madun tungku madun selagi nono sira kabeh rumah itu sedang ikram iku nak wong sing ikram berburu. Kata niki wong ikram tengok-tengok diburuk. Barang ya. Oh ya, hukum kan akal-akal. Mulane wonten kiai ini tengah-tengah politik singkatannya pikir kena juga. Ayo anak sing berburu sedang ikram, aku marung. Wong dia sing berburu aku marung karena mangan. Itu masalah. Saiki piye Mas? Kalau saudara halal di manuk doro, ikram haram berburu, mangan manuk doro. Dari nyekel manuk doro pas teng ikram mboten asal. Saiki wong sing buru tukang warung terus disakekno ning warung. Kalau saudara mau lamun berburu ing sayyidul bari, apa halal atau halal? Orang-orang yang sedang tidak ikram sing dipun paling mengkrini mongko menang kedung ikram atluhu te mangan mato dawu napa halal. Asal berburu sendiri. Sama kalau tidak perkara varian akan dan mau atur nabi sunnah. Fattaku lawan biya sira kabeh Allah ing Allah alamika ila kamaring Allah tisaruna ing sira kabeh utawa den kitab sira kabeh wattaku lan biya sira kabeh Allah ing Allah alamika ila kamaring Allah tisaruna ing sira kabeh Ja'ala Allahul Ka'batal Baitul Haram Ja'ala gawe sapa Allah al-Ka'bata ing Ka'bah digawe al-Baitul Haram bahwa sampai ke Ibadah Al-Bait Al-Haram tegese omah sing terhormat ayo muharramat itu sing terhormat digawe kiaman minnas kale dadi tepengeran atau kale dadi pondasi minati dadi manusia ya ku mukang dadi jumeneng di sebab ikilah niki wae Al-Muharram to Al-Bait Al-Haram apa urusan agamane anak bil haji lan haji ilahi maring Al-Bait Al-Haram wa dunya lan dadi pondasi utawa dadi tertib apa urusan dunyane wong akeh di amni dadi lawan jaminan amane wong sing mlebu al-baitul haram. Oke, wa adami ta'arudi lan ora nyinggung-nyinggung lagu maring al-baitul haram. Wajib ya samarat niku. Lan akiye utawa terimpore pira-pira buah-buahan. Samarot itu disain buahnya saben-saben berkota ilahi maring al-baitul haram. Waktu kiroaten nanti yang dalam kiroat kiaman. Itu orang kiaman jenar tapi kiaman tidak alifin kelan sampo alif. Mat daru koma jadi mat daru koma ilmu alif tak orang kasih alif. Wasyahrul haram lan Allah gawe emulan sing haram. Bima akal ajuril kurum kelawan makna ulang-ulang sing dihormati. Rupanya buka dah bagi kita haram marot. Kiaman kadung diambil. Kiaman kali jadi pondasi ketertiban. Dari mana lagi kiam lagu kecil ngakeh diambil implan amane wong akeh minal kita ditangin perang tiga dalam asyurul. Wal hadiah wal qalaid lan Allah gawe ing hadiah. Ini kewan-kewan sembelih saat mulia al-baitul haram. Wal kola jalan kewan-kewan sing dituntut maksudnya sing kangge hadiah kiaman nanti. Karena dadi pondasi dadi ketengaran lan berdewa akeh di amni sohi. Kelawan keamanane wong sing duwe hal hadiah wal kola. Minat ta'arudi saking nyinggung-nyinggung utawa saking ganggu lagu maring sohi. Dari kali ta'ala. Dari kal ta'alumat dari kal mengkono-mengkono gawe tanah haram sebagai kiaman minat air ta'alumat tegese gawe sing disebut iku dita'alamu supaya ngerti sira kabeh ana apa kata Allah iku ya alamu bertata apa maring perkara samawati kang ing dalam sira langit wa malan perkara bil arti kang dalam wa anna wa hadul syai'a
Wa anna wa halan ta'tamna Allah iku bisa lan saben-saben perkara iku alim dan tinggi. Ya kalau terang menyangkut Ka'bah. Ini istilah yang asli sanging Quran ya, nerangno Ka'bah sing orisinil, satu penjelasan yang asli sanging Quran. Istilah pangeran Ka'bah itu dibikin Allah, itu kiaman cinta. Satu fondasi untuk urusan agama. Jadi itu jelas secara Islam sudah melakukan kiblat. Kemudian Allah juga bikin Asharul Haram. Di zaman jahiliyah itu meskipun orangnya kanibal, orangnya liar, perang ada aturan. Ini itu harus tidak di Asharul Haram. Jadi menghindari perang Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram, kalian apa? Terus wal hadiah wal qalaid. Kemudian juga ada tradisi-tradisi semacam cara Jawa ini patut dikabuli. Jadi satu tradisi-tradisi nopo semacam penyembahan nopo ini kangge nopo jenenge sesaji kangge al-Qur'an. Itu tradisi zaman dulu. Kemudian setelah Islam ditetapkan dengan modifikasi dari kali ta'alamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Kalau bolak-balik itu, jadi Ka'bah itu satu tempat suci, satu tempat sakral yang diyakini itu didirikan Nabi Ibrahim. Di rata-rata kitab berani Ka'bah itu ada semenjak langit bumi diciptakan. Sebab itu Quran itu tidak mengatakan Ibrahim bikin Ka'bah, tapi Islam wa iyyarfa'u Ibrahim wa jadi pondasi-pondasi Ka'bah itu sudah ada. Kemudian sekian ratus tahun tertutup, terus Nabi Ibrahim bertugas mengangkat lagi, paham? Hanya mengangkat lagi. Jadi cara dengan ahli-ahli nanti itu mau Nabi Ibrahim mau menemukan ulang. Terus kemudian pondasi ini dinopo diangkat. Wa iyyarfa'u Ibrahim wa sampai sakral Ka'bah kemudian terjadi kecelakaan besar-besaran. Jadi uang itu nak nyembah patung atau nyembah berhala, nak gak ditambah pinggir Ka'bah gak marah. Bolak-balik pulau matur barang nak sakral tenanan, malah rata-rata kecelakaan. Karena kalau bolak-balik ngaji sifatnya Nabi Muhammad yang harus diulang-ulang adalah al-arat al-basariyah, sisi kemanusiaan. Karena barang nak terlalu sakral mesti lah itu kecelakaan. Saat Ka'bah dianggap begitu sakral, wong-wong ku gawe berhala nak gawe patung arah pinggir Ka'bah gak mau. Sebab itu dalam semua tarikh diterangkan ketika Nabi Fatu Mekah, itu pertama Nabi kesel ngilangi patung-patung seputar nomor Ka'bah. Mereka wong kafir sambil nyakral Ka'bah tapi bentuknya dengan cara gak kok patung ning pinggire Ka'bah. Iku bukti wong kafir lah yang hormati nomor Ka'bah. Tapi caranya hormati ngoten. Kiswah itu jimat. Watu kudu pinggir Ka'bah. Sebab itu Quran nerangno Ka'bah tak gawe itu dari ta'alamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa fil ardi. Iku mau menyangkut iling-ilingan nak keputusannya Allah itu ya keputusan. Yaitu Ka'bah yang terima watu, terima makhluk saiki digawe kiblat. Tapi sebatas iling-ilingan itu keputusannya Allah. Nak Ka'bah itu biasa aja terima waktu. Sebab itu Ka'bah berkali-kali ditunjukkan pada manusia. Nak Ka'bah terima waktu. Jadi zaman Nabi Umar 36 tahun kena banjir dirubah. Paham gitu? Ketika rubah, wong geger caranya nggak kok hajar asfalt. Akhirnya terus terkenal Nabi diuji sebagai alamin. Gara-gara Ka'bah tahu kena banjir, hajar asfalt pinter. Terus terjadi konflik. Tokoh paling berhak nggak kok hajar. Terus Nabi kita punya intinya Ka'bah sebagai makhluk nanti kelintir banjir, hajar apa nanti kelintir. Karena Allah punya kepentingan bahwa yang makhluk tetap makhluk. Ini penting kalau terangkan. Mergo bahasa ini pun salah kaprah itu tadi. Ketika sesuatu yang sakral, terus Allah itu diikat oleh yang sakral itu mau. Zaman dulu ramarem arane pinggir Ka'bah, gak marem arane pinggir mu. Apa-apa ora ono ning hidup, apa-apa ora ono ning yo. Itu penting loh. Sebab itu sirine Quran ketika wong Yahudi nyoal Nabi itu pernah madhep Baitul Maqdis. 16 bulan Nabi sholat madhep Baitul Maqdis. Ini itu tentu wonten sokro. Satu batu sing diyakini riyen sebagai pijakan para nabi saat Mi'raj. Ketika pindah tenggene Ka'bah wong Yahudi nyatu. Saya pun subhanallah nadi mawal lahum angkib ladimul lati karo.
Iku jawabane Allah ora bela Ka'bah. Kena apa wong Islam saiki kok ora madhep Baitul Maqdis, kok saiki madhep Ka'bah? Iku Allah jawab ora bela Ka'bah. Jawab Allah qul lillahil masyriqu wal cek wae tangge kula niku urusane Allah. Sebagian ayat terang ekstrim, fae nama tuwalu fasama wajhu kowe cek madhep jiwa. Iku ujung-ujungnya ketemu Allah. Sebab itu Ka'bah maupun Baitul Maqdis itu benar-benar fisik yang tidak mengikat. Ya hanya ada aturan kalau sholat menghadap Ka'bah selesai. Tapi kita tidak akan pernah sujud pada Ka'bah. Tetap sujud nih lillahi rabbil alamin. Sebab itu nang Quran nerangno dari kita alamu annahu haya alamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Mergo Ka'bah itu juga hurrimat jahiliyah kan. Iki sing terutama ini. Bedanya wong Islam dan wong jahiliyah dari segi mulia Ka'bah itu sama. Orang jahiliyah juga sangat menghormati Ka'bah. Sampai Abraham menyerang Mekah, ya mergo kepintut minggah Ka'bah dipindah ke kerajaan Abraham. Iwak saking dihormati saking sebenarnya. Ya sing bedane iku mau wong Islam ketika roh Ka'bah iku eling, nah iku aturane Allah. Iku kita alamu annahu ya alamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Jadi gampangane cara bahasa carane dengan melihat Ka'bah kowe eling Allah. Ora kok Ka'bah sebagai paham ya? Ini penting kalau terangkan. Meskipun kata sesuatu yang sakral itu terus mengikat Allah. Di kawangan Allah itu agak yang Mekah kemarin, agak yang Medina kemarin narani itu maksud betul apa? Ini pun salah kata. Tetap keputusan Quran yang tertinggi. Kukulillahi masjid wal maghrib. Bagian ayat terang Pak nama wal fatamma nopo perjuko. Paham ya? Itu masalah-masalah yang kita itu juga di zaman ini. Tiang terjebak ngoten. Waktu zaman kali Joko sakral panggil toko sumo wong berburu. Ka'bah sakral kiswah Ka'bah ditidang lelang anggere wong berjimat itu paling mandi ning kain tahu dibungkus nopo. Itu repot. Wong berburu tekene Nabi Musa. Sambil kiai ngeklaim ditekene Nabi. Kula mau tekene Nabi Musa betul kurang. Karena tidak ada hebatnya, mesti hebat Nabi Musa, anda kebetulan terkening. Ya itu tadi, Allah itu punya sunnah. Cara guru kula, cara ulama-ulama dulu. Allah itu sesuatu yang sakral. Ya sudah lazim, kalau bikin sunnah itu ada yang fisik, ada yang khawatir. Misalnya Nabi Musa gada teken. Yang jarene wonten cerita kanca kula sing gada niki buntet orang darani kiai. Tapi jelas tekanan Nabi Musa itu tekan sing biasa-biasa mawon. Mboten hebat. Ya sing hebat juga fisikal Nabi Musa itu untuk instruksi ke pangeran itu maaf. Nabi Musa pas kita tahu pangeran wa ma tilka biyamini kaya Musa. Jeneng tangan-tangan nemu apa Musa? Tapi Musa itu standar kala dia asoya. Iki tekan Musa. Atawak tahu alih wa rusul ya ala wa nami wa ya biha ma'arifun apa? Ya tekan mesti dia nunuk-nunuk. Ana nek dia aman wedhus wa al-subya ala wana. Nabi Musa penggawean akan apa? Betul. Wa ya fiha ma'arifu Nabi Musa dengan alat, lalu digadangan ra itu nganggo teken. Jadi sangat sederhana, sesuatu yang benar-benar sederhana itu nggo gedek gadangan, nggo dipuk telok, nggo alat apa? Betul. Siapa Nabi Musa di standar kola ya atau ya tawar tahu alaiha wa al-subya ala wana wa ya fiha ma'arifu apa? Terus lewat kitabnya Allah, lewat mukjizat kalau al-qiyah Musa itu ya ayatun nabi. Itu masalah-masalah yang sudah terkait amru. Orang teken, lah nek terjebak teken berarti kayak kena hijab. Kalau kita merusak. Ketika teken iki wis hebat, terus kowe berburu teken Nabi Musa. Ya, temu Nabi Musa dhewe darani teken bangun wedhus. Nggih, boten. Teken bangun apa? Wedhus. Sesuatu yang dianggap sederhana. Lah itu meskipun barang sederhana lewat amrullah iso dadi hebat, iso dadi nopo? Kula sing mangan kulane saharatun nopo? Ya, tapi gitu mau kemudian ada tradisi ini perlu kita tenang. Orang Wahabi itu orang yang paling menganggap sembah gitu itu ibadah. Sampai semua yang berbau urapat kita dagang syirik, orang sekedar dagang maksiat, dagang nopo?
Wong eno walian. Ya ora kubur sunat, cara wae musyrik. Ditok darani sunat, ditok darani apa? Nyimpen kiswah Ka'bah yang kiye kebanggaan. Jimat kiswah napa? Ka'bah. Cara wae musyrik. Ini masalah-masalah yang namun Allah piyambak sing pirsa. Betul masalah-masalah ini sudah menyangkut wasilah. Ya, menyangkut napa? Wasilah. Iku namun kelantaran sekolah ora meyakini kisah namun lantaran ning Allah. Ya cara Wahabi cara sing ahli tauhid, lha apa Pak nganti buta napa? Lantaran. Tapi kemudian kok hukumnya musyrik itu yang harus kita lawan. Sebetulnya ada harus ekstrem itu. Paham? Itu sampean biar punya khazanah. Jadi Ka'bah dibikin itu murni itu. Ya waktu ya bontok. Ya, tahu keterak banjir ya hari. Tapi Allah selalu punya aturan dulu sholat madhep Baitul Maqdis, sekarang menghadap ke Ka'bah. Jadi itu murni aturan Allah, sing Allah tiada sing pirsa. Segala cara tangkap melek, mungkin bakal bokongnya diwudoni raine. Nah itu Allah tiada sing pirsa. Jadi ke wudu ya wudu, perintahnya Allah. Nah logika ora masuk akal. Mulane dari Imam Malik ciri utama mukmin sejati itu takokno alasan. Betul ada kok takon alasane agama ora karu-karu, tambah suwe tambah ora masuk akal. Ngaturan agama iku kabeh agama. Kabeh ora masuk akal. Memang kemudian ada orang-orang yang berusaha menghujai agama. Misalnya pentingnya sholat ini, kesehatan ini. Tapi ujung-ujungnya malah ngelesain agama. Bergabung di sholat, kesehatan, sesuai kok tingkat tari yoga, senam yoga. Ya, Rara. Sawangane belok, tapi ujung-ujungnya masih ana salat sampai senam apa, sampai meditasi apa. Nggih boten. Itu masalah-masalah kowe tambah nyebut alasane tambah ra karu-karuan. Lalu kalau sama tak ceritani ilmu ini. Hijab, ini cara ilmu tasawuf. Hijab itu bisa dibikin karena setelah ada hijab itu kamu tertarik. Misalnya contoh nyata tentang kisah Ibrahim. Ini termasuk Ka'bah. Nabi Ibrahim saat dibakar Namrud, niku tenggeni. Tenggene hikayat-hikayat semua tarikh sepakat wonten Jibril teko diutus pengira. Jibril teko. Ibrahim kowe sing jero geni. Kowe butuh apa? Ya Ibrahim butuh apa? Ama ilaika falan, ada kowe ora. Waduh Jibril. Malaikat kelas paling tinggi to. Ama ilaika falan, ada kowe ora. Ora maksudku itu butuh pengiran apa tak sampekno. Ya udah Ibrahim pancet. Ya, habbi min soali ilmuhu biha. Karena pengiran butuh kowe barang nyampekno. Pengiran serode. Jadi makom nek dhuwur tak bayar ora aku Jibril ora kanggo. Lah malah repot kan ya anut makom iwan. Jadi Jibril akhirnya nganggur. Lalu ini kita nyata. Sebab itu makom kayak Nabi Ibrahim jenenge Muqarrabin. Sama ingkana minal Muqarrabin itu abad tuan do farolku waroikan. Quran era itu nerangno. Jadi nak ashabul yamin jadi terangno. Fisik terima itu atau timan itu pokoknya urusan ngoten niku langsung bojone wayu pornografi pornografi. Wah, bayangna ashabul yamin jadi bayang dari ayu. Wong Quran batatane isih wakawai bak terobat. Pokoke ngene gambarane itu ora entek aneh. Lan tambah negara Quran pornografi yang termasuk sing susune ngene. Lah maknane inna anzalna in sa. Ewa mesti kiai-kiai sing wis kerep makna prawan terus. Pada al-guna apa? Apa? Inna anzalna in sa. Pada al-guna apa? Apa? Wong swarga iku bojone wayu-wayu. Wis ngono cek prawan terus. Mergo pada al-guna apa? Apa? Iwak makom itu mau. Esok gendho-gendho pikirannya itu ngerut-ngerut. Tapi nak Islam sing kelas Muqarrabin itu Quran dhewe asal bidana kan kali ana sing asal bilian Muqarrabin itu kelasé Pak Ma ingkana nang Muqarrabin. Itu itu disifati. Para kuwari khadu wa jannatin apa? Nah. Jadi para kuwarisan dia itu mengalami satu rukun. Ya, satu nopo, penyatuan dengan Tuhan.
Jadi cara wahdatul wujud itu kok ora merusak syariat. Itu semua orang mukarrabin pasti wahdatul wujud. Dia mau Ibrahim malah janggal. Dia nganggap Jibril itu hijab. Jibril dianggap problem, dianggap hijab. Coba tentara-tara. Kita butuh apa? Ibrahim ya Khalilullah. Ama iya kapalan, ambil kowe orang butuh. Tapi ya maksudku tak sampai ke pengira. Rasanya waktu enak pengira. Terus dia. Ya bodoh. Kowe nek makom dhuwur. Dungo ning kene mantep, ning kene ono pengiran ning Ka'bah, ono pengiran ning Multah. Mantep. Nah wingi tuwa ngajin berjo negara tak kandha. Nak cara wong awam, niku wong mati dari lagi ketemu pengiran suwan pengiran. Iku perasaan yang salah. Kita hidup ini wal akhir demi waktu per detik kita bersama kita. Kita iso mangan ya mbek pengiran, kita ngombe mbek pengiran, iso ngomong ya pengiran. Kabeh bismillah. Sebab itu ning gone Quran ora ono ketemu pengiran dimulai dari mati wa kana kita salati wa nusuki wa ma. Ya. Wa padum ning padum ya setengah gento tawangane ning donya rapati ketemu pengiran dadi selingkuh iki pan. Tapi kok ate mati ape nang ketemu pengiran tobat. Lah nek perasaan berarti kowe gak mukmin sejati. Muga perasaan mawon pengiran ngenteni pas kleres. Lan apa mukmin sejati mulai saiki sampai pengiran, saiki zaman urip bae pengiran kok mati ape pengiran. Inna sholati wa nusuki wa ma. Lah nek kowe wis ngono wis mlebu makam kok budillah ka annaka taro. Jadi kowe ibadah be Allah koyo-koyo selalu menyaksikan Allah. Lah nek wis makam kita. Lah kita harus begitu. Apot Gus, apot era apot aturane ngono. Ora urusan apot-apotan. Paham ya ora. Wah berarti makam dhuwur cek ndak aturane ngono. Iku ora urusan kelas-kelas. Seorang mukmin harus kula pun ngecek wingi kula mikir. Quran bakat akhirat, bakat iman sering iman. Jadi setiap kali Allah melarang orang maksiat, setiap kali Allah ngutus orang tobat itu mesti diakhiri innallaha bima ta'maluna khabir, innallaha bima ta'maluna basir. Niku kula mikir, itu nunjukno sebetulnya yang dikehendaki dari Allah di Quran. Allah itu harus hadir terus. Kowe kok aja maksiat wong innallaha bima ta'maluna basir. Kowe kok aja maksiat mergo innallaha khabirun bima ta'maluna. Paham? Akhirat ora sok mbek. Apa kowe di audit pengiran ngenteni sok ben akhirat. Berarti kene dunya ora perlu isin. Ndak bisa begitu. Paham ya? Jadi hijab-hijab itu marah. Di Ka'bah ya penting. Pentingnya Ka'bah nak berhasil menghadirkan dari kali ta'alamu an-nabuha ya'lamu wa fis samawati wa ma. Karena sekedar kowe delok Ka'bah terus nangis, kon kene donga mustajab mas gambare ben suka, kepengin macam-macam malah gento meneh malah keliru. Bareng kok tempat mustajab kesempatan jaluk dunya. Kejare mustajab, ngomong mustajab jaluk suka. Bener Quran akhir dukul. Ya, wa minhum mayaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati nabu. Ada roh tempat mustajab pikirane langsung urusan langsung rabbana atina fid dunya. Emang dari Quran ya nak wong sing jenis ngono iku amalahu fil akhirati min qala. Sampeyan ning akhirate ora kedu. Terus wong nakalan iki mau kon donga sapu bumi ya. Nak ngono loro-loro ning rabbana atina fid dunya. Pokoke kon akhirat berat. Lha wong Islam dhewe ora arep kon akhirat napa? Berat. Akhirnya tak punya berat itu. Nah, ngoten nggih, fitunja hasanah, akhir akhirati. Tapi rata-rata kiai nafsir itu begitu, itu donga sak pujatan. Ada orang kula bos. Terusane ayat kan ula ikalahum nasibum mimma kasabu. Meskipun kowe donga ngono, itu nanti akan disembadani pangeran sesuai amal sampean. Artinya tidak hilang. Kowe nang donga tok gelem kangen. Kok enak di akhirat swarga, nang gak pati gelem ibadah. Kok enak di surga, nang pati gelem kerja. Lho ayate lagi terusane ayat saute wakina ada bener ya. Mulai kalahum nasibum mimma kasabu. Mereka tetap akan punya bagian tapi mimma kasabu. Harus sesuai iktisabe, cara sesuai sarengate, sesuai ikhtiar. Paham kula wong-wong. Nyatane ana Quran terus lan sebanding ayat itu wonten lirijali nasibum mimma kasabu. Ya walini sak nasibum mimma kasabu. Itu nunjukno nek Islam itu kondisi. Jadi sesuatu ora iso ngandale dungo wis dungo lah, iku digantungno sejauh mana dia berikhtiar. Terusane ayat ulai kalahum nasibum mimma kasabu.
Berarti podo beli rijal nasi ibu mimma kasabu, kami walin kita nasi ibu mimma kasabu. Paham ya? Pak enak itu loh, mau tabu jagat sawangan. Berkati bangkrut, ya apa? Berkati tambah bentuk, ya apa? Mau tambah kaji sering, mau tambah terus jadi pengurus kabin, ya tambah itu ada hati. Ya, berarti kan agak tambah, artinya tertambah kompensasinya transaksional kan? Jadi mereka kabeh donga ning mutazam nek ning kabeh nek ning diwae pada akhirnya itu pengiran tidak ulang. Ambek bukti dekne ngamali tepi sepiro jenenge mulai kalarum nasibum mimma kata. Bangunan apa seperti terus mau untuk waktu ada benar tawangane bebas. Kok dunya hasanah terus wakil akhirat hasanah saiki wakina ada benar. Kok enak iki. Ini bisa ana terusane mulai kalarum nasibum mimma kata. Bang sami ya sampean seneng Ka'bah utawi seneng Baitul Haram kudu bener-bener sing metakno yang bisa menyampaikan kita sampai kita alamu annahu ya alamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annahu bi kulli shay'in alim. Jadi walhasil yang pada akhirnya yang paling penting kehadiran Allah. Ora kehadiran Jibril, ora kehadiran Kak. Bener Nabi Ibrahim, ama ilaika fa'al. Mbek kowe ora butuh apa. Ora maksudnya butuh apa nek Allah tak sampai. Karena Allah ora butuh kowe, terus terus dhewe. Ilmu ilmu napa? Dihari. Rapet kok ngono. Kita lah, jadi kalau nak kasih orang kok jenengan kasih kan? Kok kasih kerjanya kasih ibadah, kok kasih itu perintah Allah sih. Orang betul kiswah kan? Enggak. Repot takut aneh waktu dirjimat-jimat. Kalau di kantor dari Rukun, wih, usah tidak kecil. Dengan apa ramah? Aku mulai di sepakat kalau di sini lari. Iya, karena begini. Sini kesel betul, macam kayak ini. Buat tenang, ya, lalu begitu. Kalau lah tidak sepanatik wajib musyrik boleh, tapi aturannya memang tidak begitu. Kita roh Ka'bah, roh Syahrul Haram, mau kita alamu an-nawa ya alamu sama lagi nawa, wa ma fil ardi wa an-nawa bikuli sayin nawa. Fa inna ja'alahu dzalik, monggo sak temene gawe nek apa dari kae ngono-ngono kabeh iki jadil matoli iki krono narik pira-pira kemaslahatan laku mari sira kabeh. Uta fil madori lan nolak kemadharatan agung sang sira kabeh. Obla wuku iki. Sedurunge tumibane ikilah al-masoleh lan sabil masoleh. Dalilun ala ini bima wa wujud wa mahwa. Fa inna ja'ala dzalik. Monggo sak temene oleh gawe Allah dari kae mengkono-mengkono ikilah Ka'bah. Ka'bah dadi kiamat lillah. Bijabil masoleh. Krana nalika kemaslahatan aku mari sikira kabeh wa sabil madori lan nolak kemadaratan agung sira kabeh kok wuku ya durunge tumibane kabeh. Iku dalilun dalil. Ala ini yang ada kepercayaan Allah di malam perkara dua tahun lima itu wujudkan sedang dalam wujud. Wa malam perkara barang sing mai dan barang sing apik. Kamane ngaten. Zaman Quran ini disuruh mau kan rong ketok Ka'bah iki melimpah makanan limpah macam-macam. Saniki semua makanan impor saking Mekah, saking negara macam-macam kan wonten sedang. Ini menunjukno nek Quran bener. Wong zaman iku rong pati akeh. Saiki tambah napa? Berarti sesuai kalian dawuh Allah Taala napa isba ilahi samaratu napa kulli syai. Dadi nego nek Ka'bah iku isba ilahi samaratu napa kulli syai. Kabeh semua makanan diimpor nang mriku ekspor nang mriku ada orang iki berarti ekspor. Ilmu mati sira kabeh ana wa ta'ala Allah satu iku dapat kita. Ya iki mari kira-kira mesti Allah. Wa ana halan satemna Allah ghafurun nakane kurang iki auliya iki mari kira-kira kekasih Allah rahimun terwelak ing kelawan auliya. Ma ala rasuli ilal balal. Ma ala rasuli ora ana ing ngatasi rasul ilal balal kecuali nyampe ora kemari sira kabeh. Wallahu ta'ala ya alamu bersapa Allah kaya perkara guna kang itu ana sira kabeh iku biru lan sing itu ana sira kabeh lan amal sing amal. Wa malan perkara takunu kang nyimpen sira kabeh. Kumpuna sing nyimpen sira kabeh mintan mas. Faike iku mongko malas sapa Allah kang sira kabeh iki. Oh, ini berkatan Ka'bah misalnya. Ini berkat masalah sosial umum, masalah sosial masyarakat. Dawe Allah, kulla yastalil khabithu wat thayyibu walau a'jaba kakat profil khabith. Kul ngucapa sira Muhammad, la yastawi ora padha. Apa al-khabithu barang sing elek sing ora utawa sing ora halal, ayo haram sing barang sing haram. Wat thayyibu lan barang sing halal.
Walau aja bakal kasratul khub. Senajan to ngidap-ngidapno, to gawokno kae sira. Esar ro kadhe sing nyenengno kae sira apa kasratul khub. Aki kejemuran. Barang elek ambek apik tetep gitu. Senajan to donya wis diliputi barang-barang sing wis elek. Iki gawe apa? Jadi kasus sistem apa saja, sistem ekonomi misalnya, orang itu sudah tidak bisa bayangkan tanpa bunga. Wah semuanya kayak kudu tetap yakin, nak halal yo halal, haram gitu kok. Walau aja bakal kasrotul. Begitu juga menyangkut politik. Politik yang bersih itu jarang. Sing kotor luwih dominan. Ora urusan walau aja bakal kasrotul apa? Artinya nopo? Kasrotul kobis itu tidak merubah hukum haram menjadi nopo? Halal. Paham? Tidak merubah hukum haram menjadi nopo? Ini masalah-masalah yang penting. Kalau nanti sinau tentang ikhya tentang budi menyangkut asal tanah betul, itu lo terang. Ketika sebuah negara melindungi agama, misalnya dengan presiden dari umat Islam atau dengan departemen-departemen yang banyak di umat Islam atau umat Islam akan diuntungkan. Dari Imam Ghazali oke, ada proses-proses bahwa negara biman bilatil harif. Agama itu negara bisa dalam posisi menjaga keberlangsungan agama. Tapi ada masalah-masalah dengan dekat umar, dekat pejabat, terjadi syubhat, terjadi haram, terjadi manipulasi macam-macam. Dan kemudian ini jadi hal sing kasratul khabith, sesuatu sing mayoritas, sing luwih akeh, sing luwih dominan. Mulane Imam Ghazali nek takok ngoten iki. Jale ngoten. Jenengan tak takok. Sing apik ku melok serius ngurus pilkada to. Sing jelas punya efek. Nak bupatine A seneng masjid, utawa paling gak gedeng masjid. Nak bupatine B gedeng masjid seneng nikah. Umat Islam harus milih. Harus milih yang ini. Ketika milih yang ini itu ya resiko dekat pejabat, dekat apa, dekat uang haram dan juga. Tapi merasa suci gak ikut terlibat proses yang lebih baik, itu ya jenenge lepas dari tanggung jawab. Paham ya? Itu masalah-masalah yang menghinggapi umat Islam mulai zaman Nabi sampai kiamat. Paham ya? Itu masalah-masalah kesejatian kita. Sama tak ceritani zaman sahabat. Ketika Ali perang Muawiyah, sahabat pikirannya netral, tak Abdul bin Abbas, Abdul bin Umar. Kowe melok sapa? Kalau sing pasti melok Ali. Kowe melok sapa sing pasti milih apa? Muawiyah. Wis apa sing netral ra muni ra melok-melok. Cerita kok, jan kira melok-melok karo kowe bener iki. Kan mesti lihat salah sitok. Bener iku kok ora boleh. Paham tak? Tentang Islam yang tentang PKS, PKN, UB, Kuwaki, sampai macam-macam partai. Teman tak kok itu bener. Nah, cara DPR malah jawabannya gampang kan, yang bener sing untungno. Masyarakat sing kangelan. Ya nanti di kepentingan jawabannya jelas kan. Sing nampung ini sing untungno. Malah orang ikhlas malah angel. Ya masyarakat yang tulus-tulus tak kok partai Islam kok ada bener gitu kan bingung tuh. Nah pelakunya kan bukan bingung. Di sing Lampung itu pilihan kok repot. Ngerti buat dia banti partai ini, partai itu baru buat dia. Malah jelas kan. Paham ya, eleng-eleng gitu. Jadi ngendikane pangeran barang elek BAP selalu berlawan. Tapi itu sampai ke idap-idap, itu sampai kalah. Walau ada bagian apa? Lalu pun matur nuwun, kula sering kode tengko-tengko. Aku matur nuwun ke Islam kota. Neng kota kok non Islam, samangane yo gemerlap. Teng kafe-kafe samangane gemerlap. Gon mesum di kuat. Tapi nyatanya ketika banyak orang soleh, wong Madura banyak merantau di Bali, memberanikan diri dari masjid di musola. Saya Islam teng Bali juga kata. Neng Yogyakarta, neng Jakarta gon maksiat, Jakarta gon maksiat. Nyatanya PKS menang. Jakarta bermaksiat, FPI ya di tengah. Saya ada masalah dukung FPI-nya atau PKS-nya enggak. Artinya betapa kebaikan harus selalu dimunculkan. Ya tetap orang guna. Artinya begini, andai kan semua umat Islam itu silau sampai kebatilan, selama 24 tahun bermaksiat kabeh, wis gak mungkin urip-urip aku. Akhirnya kira-kira sing menang partai gendho.
Mergo wong Islam gak duwe nyali untuk ngetokno keislaman. Nyatanya ketika PKS murid-murid Jakarta P3 juga P3 pernah menang di Jakarta, PKS juga pernah menang. Itu artinya apa? Bener pangeran. Baik baik jelek itu ora ngarah podo. Tapi kayak coba kalah ambek gemerlape kasrotul. Kok barang elek itu sebetulnya enggak pernah menang. Nyatanya ketika Jakarta dilawan oleh kesalehan dia menang, PKS dia menang, P3 pernah menang. Tidak dalam rangka konten partainya betul ya masalah paham. Artinya betapa moral ini masih bisa didukung dan juga masih banyak yang dukung. Padahal di Jakarta kan kayak minder tuh, ya ngomong akhlak itu sama ini rawani. Iya betul. Saya ngomong akhlak tapi ngomong sholat tuh nak dulu gedung tak mau nomor dulu kayak singkat kabeh. Iya betul. Tapi nyatanya enggak, ketika kebaikan dimunculkan, dia benar, PKS dia menang, P3 menang. Mergo ngendikane Quran, piye wae titahe pangeran, ujung-ujunge wa amamayan fauna apa yang butuh napa fil ar. Sesuatu yang baik pasti punya posisi, apa yang butuh napa fil. Liya-liyane mau Pak Ahmad Jabatu bae babu napa juga. Apa boten seperti itu. Kalau ini pun mikir masalah itu. Orang yang sedang jadi WTN, atau yang sedang jadi koruptor, atau yang sedang jadi penjahat atau gigolo, atau apa saja bentuk-bentuk maksiat itu rata-rata, asal mereka masih beragama, itu tidak pilihan terakhir, juga tidak pilihan final. Mereka masih punya perasaan salah, masih punya perasaan ingin kembali ke Tuhan, masih punya perasaan ingin toh. Jadi sekali kebaikan berani konsisten, pasti ini kalah. Sebab itu jadi titah pangeran pun jahat aku wajah akal batin. Asal jahat berani datang, asal kebenaran ini berani. Nah ini masalah wong ciri utama wong Islam itu wedi ya soal kebenaran. Gak duenya, gak nyali. Kan kalau bolak-balik matur saya itu ngerti, saya Islam kota rata-rata senang maksiat, tapi kalau melok matur nuwun, karena mereka punya keberanian ngetolak Islam di tengah-tengah bukan maksiat. Jadi mesti tahu pengeras nggak kerja satu wajah kalbatin. Tapi kemudian kadang hak ini tidak berani, kita nggak berani datang, nggak berani melawan. Mulanya ketika tiang-tiang bijak umat Islam harus kehilangan satu sifat iman yang prinsip, yaitu mental keberanian. Sebab itu Nabi sering dengar Allahumma inni a'udzubika minal jubn, sangka rasa gak wanita. Ya misalnya wong maksiat kula bolak-balik matur. Wong gawe niklat dengan segala risikonya. Wong dadi germo dengan segala risiko. Dadi WTS ya dengan segala risiko. Apa mereka yang maksiat tertampar risiko? Tapi kita bikin masjid juga dengan segala risiko. Mulane dari Quran kalau wong dolim, wong fasik wani risiko demi kefasikan, mosok wong saleh gak wani risiko demi kesalahan. Orang bikin niklat, bikin diskotik juga rawan rugi ya, betul. Kalau pengingat rugi juga rugi. Yang namanya semua bisnis juga rawan rugi. Ketika penggalangan dana atau mencari dana juga sindikasi bank sana sini juga tidak gampang. Ya betul. Mau salahnya cara lahir enak nenggono karena juga. Tapi bagi pengelolanya secara bisnis enak betul. Tidak enak karena juga ada rawan rugi, rawan belum tidak. Tapi toh mereka berani. Demi kemaksiatan mereka berani risiko itu, gitu. Badan narkoba berhadapan-hadapan sama polisi, ngedarkan narkoba juga berhadapan-hadapan sama aparat. Umpama kong kali kong be aparat itu dinyuap. Semuanya juga punya resiko. Tapi kadang kesalahan tidak punya nyali. Masuk nih gini ono pengirang, dia abu masjid. Mulane kula mau masuk ke makam masjid seneng ning parang Kristen. Wong Islam ini saya. Umpama nih gagal masjid atau masjid tepono sing salat. Wong kadang sing rono wong bingung, ora mesti milih maksiat, rono bingung. Artinya Bali itu gampang. Paham ini masalah-masalah prinsip. Sebab itu kasratul khobi. Ini nasihat Quran kasratul khobi jamak sampai menggungkam terus kira duwe nyali kesale. Paham ya? Kisah nyata gini, Jakarta lah contoh. Kayak apa Jakarta? Tapi nyatanya PKS menang, P3 juga pernah menang. Artinya, kalau nanti cerita ini ben sampean di semangat. Hampir semua tokoh-tokoh jadi idola secara nasional itu juga latar belakangnya orang-orang murah. Gus Dur keluarga Kiai, Nurholis Masjid juga keluarga Kiai, Yamin Rais juga keluarga
Ya, dulu kayak Pak Karno ya karena menantunya Kiai. Pak Karno ngakui pinter gitu ya karena pernah jadi mantunya apa? Iya. Betul keramin otot. Tokoh-tokoh yang jebolan Amerika, Australia yang cara berpikir liberal, cara berperilaku liberal itu juga tidak menarik. Ujung-ujungnya yang menarik secara nasional ya orang-orang yang artinya benaran sekali mau tampil tetap lebih menarik. Nah, di Jakarta kan jebolan Amerika banyak, Australia banyak, yang berpikir liberal banyak, berperilaku liberal banyak. Nyatanya mereka tidak pernah menang, tidak pernah mendapat simpati publik. Yang mendapat simpati juga orang-orang itu, sing gelem sholat, gelem bermo. Cuma kadang kita yang bermoral sendiri gak dinyanyi. Kowe bisa bayang Mustafa dakwah ning kota, bayang kok ora itu. Lah nikmat gede-gede sing teko dan nanti kono sampe buruh, masalah itu cuma di perkara kan itu. Tapi ini wis dadi dikae Quran ya, agar kul ja'al haqqu wa ja'al itu tapi kita harus punya keberanian. Karena ini tengah ayat ini kita layak tabil kopi buat itu walau aja pegang apa kasroh. Jangan sampai karena kebanyakan kopi kita terus silau terus tidak punya keberanian. Padahal semua nabi diutus dewi angka ono kancane di tengah kegelapan kekafiran kegelapan kedoli. Nyatanya mereka sukses. Wali Songo pas datang di Jawa ya cek Buddha kabeh Hindu kabeh. Pemerintahane cek mojo. Nyatanya Wali Songo menangi gawe kerajaan Islam piyambak. Iku bukti bahwa kebenaran begitu mudah menang. Jal aku aja kalau ngomong. Tapi gini gua Islam ala kita Islam Medina. Paham ya? Kurang bernyali. Mulanya pulau kurun, tanjakan Islam kota pulau kurun. Bukan karena apa-apa. Saya masih merasa utang jasa sama Islam kota. Karena bagaimanapun mereka berani bikin rumah sakit mewah, bikin masjid nih. Masih ini sonandi, nggon-nggon maksiat nih. Tahu itu orang. Bela kerpencengnya proposal itu kan. Payah kan terus. Woi mono tukaran ambil wong liya perkara dana ratu. Repot kan. Akhirnya tidak berlomba-lomba ambek maksiat wis ora level nih terus wae. Nah, itu kan terus repot. Gak bernyali gitu. Walau ada banget. Wah ngaji kudu jujur, rata-rata pancen ngono. Nah, nuruti kakak ya. Nganggo tema-tema sing penting kowe seneng. Itu kan repot itu. Nuruti selera. Walau ada senajan ro gawono ka ing sira esar ro kategori bungahno ka ing sira wa kasro kok. Sapa akeh kesesatan fatwa. Monggo wedya sira apa hae ngopo epitar pitik sing tinggal kok kerja udil alqab wong sing duweni akal. La lakum namna sira kabeh itu liuna iku sira kabeh eta pujian tegese sira kabeh. Wa nazala lan tumurun nama aksar. Niki kula terang lagi sing mungkin sing hafal Quran saged ngeling-eling. Dalam satu ayat ditelah malah luwih sore iki. Istilah pengiran apa anzala minas sama imaan eling-eling. Anzala minas sama apa? Ma'an. Fasalat audiyatum biqadariha. Fasamalat juga betar. Wa mimma yuduna ali binari tiwa asliyatin aw mata ujabatu itu terus paham mazhabatu fa yadabun coba wa amma ma yang faunnas wa yang butuh napa terus ayat kaga dikaya 1000 jadi zaman bahwa hak dua mendirikan NU niku kan ayat itu diturun kalau menangi cilik kula kok NU ngambil teng ayat iki diturun tak ayat iku nggih gini kok andalan sama iman sampai Pak Ahmad Jabal itu fa yadabun apa coba. Ini aku banyak ceritanya ngoten. Tadi kalau tak cerita, zaman Nabi jadi Nabi pertama. Ini kurang akan gendo-gendo, termasuk Umar itu gendo periu. Tapi urusan uang di nurani, dari cerita nu ala nafsi apa? Lah nurani ini sing abadi. Ketika Nabi telah ini nyatanya Nabi itu menangi wong Islam mayoritas, yo menangi wong kafir sama cek neng kampung diwai. Kiai NU masuk lunak-lunak langgar pensiun. Tetep wong paling akeh pengaruh wong iku dibanding tukang mabuk atau tukang minum nggih, Bu. Lho ndak fair mawon. Artinya betapa kebaikan tetap menarik. Meskipun yang seneng kiai ora mesti wong salat lho. Asal ngene ra ketangkeman fatwa lho. Mari kadang terus menanam kebencian, wong ora salat neraka. Asal gak ketangkeman to syaratnya. Jajal kowe ning hidup di satu kampung wong ora salat kabeh, gowo kabeh. Kue bergermani itu pengaruh kepada sampean. Asal mau kelatan loh.
Orang kata boleh pengaruh, konsisten pada kesalahan kamu. Itu saya pengira. Tetap buat amalan saunas, bayang kusufil. Mulanya sing ngaji kula kudu maca sejarah. Delok sejarah Mbah Hasyim Asy'ari sampai Mbah Karim. Daerah di Jombang mergo ijo mbek abang menangi iku nggon prostitusi. Gone Gus Hakim saya dugi. Jadi iku yo menangi sauditan dhisik nggon prostitusi. Jadi malah saya dugi nggih pondok niat nek dikire WTA nak menang aku WTA dadi santri. Lalu mangkane mantan santri wong apik kabeh. Nabi mimpin jadi nabi yang menangi Umar Gento nggih, Bos. Sunan Bonang mungkin kali Joko menangi mantan bajingan. Dulu ada sejarah Nabi sampai wali. Rata-rata prestasinya apa? Nak lono Gento gitu. Ya karena mental Gento itu tidak mental yang abadi. Mental yang abadi pada manusia itu basiro. Sebab itu basiro ini yang akan abadi. Artinya apa? Ketika orang ngipuk-ngipuk basiro, itu mental Gentone rawan hilang. Sing kuat mental basiro. Sebab itu para wali, para nabi di sejarah berjuang dhewean ngerti-ngerti pengaruh di kata. Jajal kaya Jawa, ambek Mekah waduh. Karena apa Islam ujug mayoritas bahkan se Indonesia. Artinya betapa mudahnya menang kebenaran. Mereka itu mau. Fa amma jabatu fa yadhkur apa? Coba. Barang-barang sing sifate jabat iku mau file terbujuk. Kok ya hilang. Wong WTS juga kepengen tobat, ingin kembali. Maling ya kepengen tobat, ingin kembali. Tapi wong mau terus kemudian kadang wong soleh piyambak melahirkan kebencian. Itu sing dadi masalah. Kita sing dijual-jual dadi wong soleh, jadi penuntun masyarakat malah melahirkan kebencian. Wong kok nakale ngono ora ngarep di sepuro pengiran, wong kok ngono ora ngarep di swarga. Ini yang kita salah. Zaman Nabi tidak ada ajaran Nabi begitu itu tidak. Wong Nabi nak ngendikan Allah masih kami fa innakum layak. Gusti ampun sekso, mereka jadi gendo mendolar roh. Allah masih kami fa innakum layak. Tapi solar makam krono nurani, soal krono ke anak kiai, tapi muga anak gendo itu jadi gendo. Wong soleh tepakane pokrol. Ya kan soleh tepaan to, Guys. Mergo kowe dilahirno ning Wonokromo daerah santri dadi santri kan. Umpama imane sak kowe lahir lewat gendo itu lewat WTA ya ora beda adoh to. Artinya kan soleh tepane kok pokrol kan. Sama kalau nuruti. Sebab itu kita harus pakai mental kita tanam Al-Quran. Pada dasarnya kebatilan itu rawan hilang. Oke. Jadi mau ambil jawab satu ibadah batil. Cara sebagian surat bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmahu fa idza huwa zahir. Kebenaran itu akan merusak kebatilan. Fa idza huwa zahir. Akhirnya kebatilan itu kalah. Zaman era otoriter, misalnya dalam era global, era otoriter, ada sistem diktator, ada sistem akhirnya temenang demokrasi. Mereka lebih manusiawi dengan sistem diktator. Di Bali itu banyak teman saya punya santri Bali. Ini cerita aku loh. Tapi orang Bali kok mondok. Ini cerita sederhana. Bapak pulang merantau ke Bali, terus mentalnya lebih urut. Yang kayak warung, damai, sholat apa. Jadi ada masjid ada agama. Jadi kita kata masjid ke Bali. Perantau mesti masa Islam yang Aceh juga santri kiai itu ini pedagang gue Islam ke sholat itu dia gagal. Paham? Itu nunjuk betapa mudahnya kemenangan kebenaran. Kalau ngotot-ngotot nyai lewat dagang itu saat Islam yang Aceh lewat dagang Bali wonten masjid banyak lewat perantau Lamongan betul. Yang Singapura gue ngotot Singapura orang Islam gawanan yang gawe ya. Untuk merantau mereka jadi membalik uang Madura lagi ya aneh kan. Jadi kemudian dilelat sholat. Nah eleng Jawa kakek mudahana. Jadi kumpul wong nakal sithik mbok kata sholat. Jadi nanti Madura kan tahu usah. Wah sholat kok repot. Tapi ya resikonya kumpul daerah itu ora urusan ada di atas tempat yang di atas. Mulane nak nekat pas ning Bali ya. Ya tapi nyatanya fakta. Yaitu tadi, karena manusia itu punya nurani. Ya kebatilan ini sesuatu yang tidak sesuai nurani. Jadi Nabi menangi Umar Gento, yang menangi Umar sampai layak jadi khalifah. Sunan Bonang yang menangi Kalijogo Gento, yang menangi layak jadi panglima perang. Sampai termasuk kategori wali songo. Mereka itu mau. Wali-wali itu yakin betul ya. Dawe Allah, kulja aku, wajah kalau.
Paham? Kulo mon cek teng desa-desa. Bang Karim sejarah iki ngoten, dia Lirboyo ku nggon maksiat. Terus ditugasnya kalian dari materi itu ning Lirboyo wae. Ana petinggi Makofita, saat ini jadi kota pondok. Batin diambat, Jombang, bisa terkenal yang hijau, apa? Ada, nyatanya gitu. Itu tadi, jangan tanamkan kebencian. Waktu kemarin mental-mental koktel wah, belum difonis. Sholat itu rasa, kadang remaja itu sakit sekali. Pemenang rasa sholat, aran rokok, sholat itu sering dihukumin apa? Gak sah, bukan. Padahal biro-biro sholat, bukan ngeri tuh. Fatwa-fatwa itu. Hanya sholatnya salah. Ya, nak caranya salah ya bener. Lah kok hukumnya orang. Mangan caranya salah lah tetep waras kok. Perkara ngene kok tidak. Jerana. Tenang ada ora ya ora dikiyat. Mangan caranya salah lah gitu tetep ora. Wah. Salah cara di bener ora nganti ekstrem kok taruhane. Nak salah mangane terus gak waras. Apa nak sholatnya salah terus ra ibadah. Ulama dhisik sing aran pekelan sepakat ora salah terdarani ibadah. Cuma carane salah itu bener. Tapi salah itu ora iso ngilangi nek salat itu darane ibadah. Itu kali mangan lho mangan. Carane salah tepat. Paham ya? Ngono kok repot ngene iki. Memang macam ngono iku mentalis berhenti ya. Jadi semangat ngumi wong liya salah macam semangat. Mentalis napa? Kalau ini tak tahu ini yang kamu di negara. Terus dia waktu tukaran perkara pantai. Ini zaman jadi kiai punya senengan itu tukaran. Tapi anak kiai juga itu tukaran. Nah ini jadi kiai taranan lewat partai. Lalu satu. Nyatanya si kiai hati ini jembar, bawa ngalim hati ini jembar, berpartai ini bisa terus jembar. Sementara itu tukaran tentara semangat. Lihat kiai si kiai mentalnya hati ini jembar, terus ngalim hati ini jembar. Bisa partai bisa apa tetap jembar. Menurut ngalim ini si rohus tot. Jadi, karena sing atine ra jembar tetep ae dhuwur gilir ra karuan, menyang biru wis degel. Paham yo masalah-masalah nurani. Tapi gini Bu, itu sesaat semua fa amma jabatu wa la kun apa? Coba sing akhire wa amma ma yang paunas wa yang kusun apa? Hilang. Fataku wa mongko wedi sira kabeh Allah yang Allah kita lagi ing dalam tinggal ikilah kopi kudu ninggal kopi jauh dari asal wong sing duweni akal. La ala tunono sira kabeh dadi guna sira kabeh tapi junan sira kabeh. Wana jalan temurun nama akar usman sering ngekeh kena sepunga kesual lalu ing takok ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ikadzina amanu la tasalu an asya iki dalam bentuk. La tasalu ojo takok sira kabeh an asya kangge pira-pira perkara. Kowe ojo takok-takokna. Intubda sing lamun jelas, eta gar sing dadi jelas laku maring sira kabeh. Intubda lamun dadi jelas apa asya eta gar sing jelas apa asya laku maring sira kabeh. Tasuk. Mongko malah dadi elek ngelekno apa ajak pengisi ro kabeh. 5 krana perkara dia kang jam ajak ndamasak koni sange masak. Dike ojo takok sing akibat takok malah dadi ora karu-karu. Dadi wingi mun kula sinau niki ayat niki tengene tafsir wonten hadis Nabi nak diceritani tiyang meneh. Misale wonten tiyang cerita Mustofa ngeten-ngeten be mertuane ngeten bojone ngeten sono cerita wong elek-elek tanggane dhewe jare Nabi ku meneng. Dari Nabi ngendikan layak luhuni ahadun an ahadin saya. Sampai uang itu krungu cerita macam-macam. Aku tentang mulia juga berharap. Pak ini uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadri. Aku seneng ketemu uang, aku selamat. Jadi kemarin ini jangan tukang informasi. Enggak, masalahnya gini ku, orang maju ki hurduk semua wakil, aku tak kok tanggane, tak keluargane ya ana elek. Jadi kiai terkenal wali kenal semua wakil terus bulannya akeh. Tak ana tanggane bicara sing komentar nyiprak. Nggih mboten. Engko tak ana ponakane, nggih duwe kadang nanti kula utang mboten tenang. Aku sesuk mbok takokno rondo, ora kula nate nglirik. Karo-karuan. Ora ono bare. Dasar kowe wis drengki seneng nek ana wong gedhe salah. Kowe wis drengki ora informasi ngono, cocok iki.
Mulane tajatuh ora oleh wala tajatu wala tabadukum. Mulane kula nganggep sampean soleh kabeh, repot. Nah, ana informasi macam-macam ya anggap informasi. Anggap infotainment iki bukan. Apa ora tak boleh ora. Niku Gus, tiyang medhen niki tukang ngeten. Tukang apa ngono urusane dhewe. Lah ora kowe nek melok komentar untuk ben ana kisabe dhewe. Kalau kita mukmin sejati kan sederhana. Lho Gus wong niku salah jenengan kancane. Lah kowe mukmin ta ora mukmin? Lah nek mukmin gak yakin nek ono salah ya ora kisabe dhewe. Lha kok ada dadi polisi syariat. Lah nek pancen salah tenan kowe mukmin gak yakin ora kisabe to. Kowe nek melok-melok lho. Lha apa? Mulane jare Nabi, aku ora kata bari macam-macam tentang wong liya. Aku kepengin mulang umat wa ana salimun tot. Jadi dadaku salah. Tahu sampai krungu piye iku melok partai iku ingin rugi sampe Gus. Ana kalau ngono iku misale yo tenan perkara iki ra entuk ngono. Nek entuk duit tenan yo ora urusane dhewe-dhewe. Lah nek duit haram tenan kok ana kitabe yang ya. Panjen tenangan drengki kok. Iki mau kula mun matur wingi ngaji teng boten Gus. Durunge di mental drengki. Iku zaman ora dadi kilah tentang ngrasani jenis-jenis ngono iku. Lha nyatane wong awam sing atine apik, ora seneng ngrasani iki kata kok. Mulane penting ati apik. Mulane Quran ngistilah sing selamat ora kok ulama, ora kok wali, ora kok apa. Wis pengiran ilaman atau wa bikol bin apa. Kok soal pengiran sing atine selamat. Selamat itu gak neko-neko. Pokoke kula ora rugen mukmin. Ora mutopa ya mukmin. Orang kabeh. Ya betapa tanggane ajur kabeh. Sama mertuane CIP-ne. Wong kula nate tanglet mboten jarak. Wonten ki gedhe mesti pikirane tanggane. Gulane akeh Gus tapi ya ora hebat. Kok ponakane apa? Ponakane nggih ngoten. Metu Gus tapi ambek kula ambek ponakan wali. Wah adike yo ngono, IP-ne yo ngono. Memang klasik cerita-cerita ngoten. Terus nggih ngoten. Ana rada ayu gelem ngrayu malah cerita. Mana gara cerita wali populer atau populer ya ana terus cerita seputar macam-macam. Enggak sarungana. Nah, tasaluan ada untuk dalakum tatuk. Mari ke kecewa malah. Mergo agar kiai kira informasi salah. Terus gue akhirnya kecil. Takut opo cacah aja. Oh, padung tukang drengke gak kepengen anut barang. Kowe tukang ngrasani wis ra mental seneng anut wong. Karepen sempurna dhewe wong liya sing salah. Gayamu udah boleh panutan. Lha kok kita ning ditakon tamu, nang nggih Gus Kiai padha tukaran perkara partai. Sing kula ngerti sinten. Maksud tem kiai iki ditalang gitu. Ya sing bener kowe ana tawam dhek. Ya menika kok repot. Wong mental kaya kowe tukang adil agar kiai salah, iku wis mentalan wis bejat. Artine mau anut, mentalan wis mau anut. Ora takok aku, mentalan wis jenis mental ora seneng. Anut. Mboten kula mohon pokoke anut jenengan. Nah anut aku digrengki ya wong. Ya Pak aku sitok ae kowe, cedrengi ya wong. Mergo ketok salah ngeten. Ini kisah nyata. Suku ketok salah. Kiai karena tukaran perkara partai, perkara proposal, perkara apa kowe gedeng iki. Sementara kowe di tangga sing rapati saleh. Misale dia seneng nyolong, pokoke rapati saleh. Tapi gara-gara nak kongkon gendep. Kowe ora iso ngrasani wong iku. Iku nunjukno karo Imam Ghazali, iku bukti nak manusa seneng riyasa. Kiai-kiai besar atau yang lain itu kan gak anak buah. Usora anak buah setengah rival salah, senengan tuh. Tapi nak buram bidorodo bawa perawan, tapi kan kena buah atur. Ratau buat rasanya kan. Padahal aku gede kiai krono maksiat, itu lah yo maksiat. Buram sering bidorodo, setengah minum tidak sih. Kita sering ditonggo ora salat ora zakat, kita sering ditonggo sing ijek sering ditung itu sing ora bener. Tapi kira itu gedeng kan, terutama nak wongku nurut mbek kowe kadang ngekek iku. Tapi kenapa kok kadang kiai-kiai sing mau salah sithik, bulet sithik kan. Oleh bodhe ora karo. Iku nunjukno nak manusa nomor 1 seneng riyasa, seneng mimpi. Sebab iku mbek sing iki gelem anak buah ke gampang nyepuro, ambil iki mergo rival kowe angel nyepu. Wah nek ngaji sing takut. Jadi di logika. Kowe tahu ngrasani ae kabeh sing ngaji ning kene, ambek tangga sing rapati salat to, di tangga cawe tok katokan cekak asal nurut mbek kowe ra kowe seneng. Ora go patani pakaianmu salah to. Kowe seneng ae. Ambek katokan cekak tapi gelem salat.
Tapi orang bunyai semacam era apa standar, terus berita miring tentang untuk duit proposal sampai gede nggak taruh. Lain orang yang kado ancekai malah untuk duit kau pilih. Untuk duit kau hak bunga bank haram. Nak proposal haram perkara subhat. Lah apa ngomong sing kado ancekak gak sering haram misalnya untuk duit kau bunga gitu. Tapi perkara ini sing iku anut kuwe. Gelem dadi anak buah iki ora gelem dadi anak buah riasa meneh kubur riasa kudu likoti ate mergo seneng kepemimpinan inti dari segala kesalahan. Mulane kiai tukaran kiai tukaran padha ora dadi pemimpin. Mulane gampang tukaran. Sak ini dibilang mergo anak bu. Intine wong paling gampang bilang anak buah. Mergo gelem dipimpin. Mana anggap anak buah. Mari rawan subhat. Anggap aja mitra amal lah. Kalau macam ngoten, kalau ngaji ora tau nganggep sing tak ulang santri, tak anggap ngamal rame-rame ngono. Mergo terus riasa ku ruwet. Terus riasa delok sejarah-sejarah. Abu Jahal ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Abu Lahab ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Wong dalam semua tarikh diterangno. Pertama Nabi jadi nabi itu munggah gunung. Paman-pamane diundang. Nabi uga tamsil wae. Ya masyarakat Quraisy, he tokoh-tokoh Quraisy, umpama aku ngabari nak jaran iku metu min safahi hadal jibal. Aku tumusot dikiyah. Umpama kula cerita teng jenengan ana jaran metu ka waktu niki, napa jenengan benerno kula? Ora barang mokal jaran metu ka waktu. Jare paman-pamane majarotna ali kagajiban. Aku ora tau roh kowe go. Nabi nyetok nabi, Pak ini nabi ruangkum. Aku saiki dadi nabi. Oh, belum langsung kita jenuh. Tak benar Muhammad muncul. Mertua Abu Lahab ora pintu, Abu Lahab Abu Jahal ora pintu. Nak dekne iman logikane terus dadi anakku. Lah itu ning kene ora gelem. Kabeh ora kowe mau iman, mergo resiko iman dadi anak. Oh, kiai dia masuk ngakoni pinter mau ngaji. Tak jane sadar ngaji untuk ilmu. Ngaji resikone dadi anak. Oh, itu resiko bagi orang yang biasa jengjinan sangat resiko. Dan itu badaria, itu normal-normal saja. Paham ya? Mulanya kena diceritakan ini, tipikal sejarah itu sama. Abu Jahal, Abu Lahab, kafire nganggo perhitungan. Sebab itu rajin ke hidayah ke pengira. Tapi kafire upar krono preman, salah lingkungan. Umar itu kafir preman. Kafire dekne mau salah lingkungan. Wong Umar itu iso mangan. Iku perkarane dekne pinter bulan. Ditonton wong akeh nak menang dikek yo pamangan pasti. Jadi dekne preman pasar bukan tuh emang anak ditonton main Tapi aneh Nabi nak ndonga ketika tokoh Quraisy do neror Nabi mergo ngaku Nabi. Nabi ndonga Allahumma a'izzal Islam bi Gusti Islam jenengan kuatno liwat Umar. Mergo kok Umar itu gendone ora gendo perhitungan, dekne mau salah lingkungan, salah atur terus dadi tobatnya gampang. Betul zaman gendo gak niat nglawan Nabi, ora niat nglawan kebenaran, mau salah lingkungan, salah atur. Akhirnya iman tenang. Bareng iman, Umar ketok premane. Sopo ngalang-alangi Muhammad dia kok. Saya gede ana belas gede. Sebab itu nganti saiki terulang ger kiai di penderek gento. Mergo sejarahe pertama Nabi iku diumat gen. Lah takono FPI. FPI wani ngelawan kejahatan kok wae umat sing mantan apa? Mergo kowe kok bayang Mustafa denyali nutuk ini kelak. Paham ya? Kowe gedeng ora oleh sejarah begitu. Oh Nabi BD mergo di umat mantan apa? Gitu. Paham ya? Apa wani nyeki Wonokromo? Ora wedi macan tamil. Lo penting, itu untuk sejarah begitu. Zaman Nabi ngadepi perang-perang. Iku sing kon dadi khalifah, sing kon dadi panglima ora Abu Bakar. Padahal Nabi nak ngelama Abu Bakar sudah langit. Wong paling soleh, imane sak donya ditaker imane Abu Bakar ora ben. Tapi nak urusan perang paling genua itu mantan nekat. Nyatane sukses, Sanggar Paling Juara jadi khalifah kenapa jadi panglima perang kenapa?
Iku masalah-masalah sing wis klasik. Paham ya? Jadi masalah itu masalah kubriyah. Jadi sampean gedeng kiai masalah rivalitas. Lah anak gue mbek tanggam sing rapati Islam urusane ora rivalitas. Makanya sampean yang ngelem-ngelem ae. Sawangan di kasuan dekat, tapi hatinya apik boleh. Oleh ngelem wis nek aneh. Piye karepe? Wong joban ra iso ngelem wong joban ra iso. Mergo mau trimo krungu, mbah itu tau untuk duit same ini. Enggak ujung-ujungnya perkara pergi juga nek terus. Nah, mulai biasa. Kalau ini diraya rawi PKN sampai TKP. Dia ini uang produk sampai itu sampai tak jauh. Kowe kapan-kapan itu cerita abe aku ngitung duit dia, aku ngitung duit uang. Iku ora duit uang kabeh, umpama tenan nek duit. Wong kali-kali kita duitmu dhewe. Kus lho di vitamin iku. Ora di duit dhewe ngitung duit. Mergo wonten kita nyata, Radullah itu Bani Khalil. Dulu pada di sebelah kiri, Radullah saat ini kita topet tentang Bangkalan, sini Radullah lagi Bani Khalil. Wonten itu naman modal tentang sebelah kiri tentang Khalil. Jadi tentang Khalil kan di konco tak tahu Kak Mustafa ya tunak kuno. Wes, wonten itu santri nak zaman modal kan sufi-sufi atau enggak haram, barang subhat itu haram. Tapi dia zaman modal orang haram. Ya mereka kan enggak tahu kan ada ya haram tuh. Utang kancane 10.000 kenapa haram mau 10? Jadi kiai itu sana ratusan juta tumbus gitu. Intinya suatu saat kancane tetap kiri. Yang kiri kan acara tadi ada gagap sufi juga. Ratu langsung ke mobilnya wakil dunyanya tekok. Intinya protes. Kamu tidak kayak dulu. Dulu kamu itu sufi. Sekarang itu kedunya. Mobilmu empat. Soal dihitung dunyanya. Jadi ratu lah enak. Kamu kok tahu? Iya. Saya yang punya harta aja tidak tahu. Kamu malah nggak ikut punya harta kok tahu. Kamu itu sufi model apa? Sufi itu nggak tahu dunia. Tapi malah dunia nih. Itu mulane. Kalau dewa kiai wayang nggih ngoten alasane. Wong ngrasani bojoku, dari aku rapi bojoku ayu. Aku dulu bojoku ayu aku halal wong bojoku. Lah wong ngrasani malah tidak dulu bojoku, kalau ayu. Dene ayu kaya karat. Jadi ngene bojone. Tangan-tangan dia bener, jangan ya kan ada kata nih, bayar dia karena itu orang di perawan maju, lagi malah juga begini. Tapi uang datar tidak hijab. Omongan ini semenarik. Kalau ini kiai itu sing salah. Padahal cara peke, kue nyerita ada bujune uang kue salah. Roh ayoran ya wes tak. Lamunnya keterusan roh bodine barang malah bujune apa? Nah, tapi sawangane ngono iku sing bener. Iku zaman akhir deh. Wong drengki duwe pengaruh. Enggak tamu putih-putih ngoten. Kalau bedino di tuaku perkara mas. Ambil tamu santri terus tengah gitu. Mesti tema pertama ngangkat salah kiai gede duwe iki to. Buat dino. Nggih tak kadane ngoten. Umpama tenan terus piye. Pokoke kapan-kapan dhewe cerita duwe cerita dunya. Pamen bakat dunya dewe. Marah ini, dan untuk duit tak mau urusan dewi-dewi, itu iman. Namanya ini salah tenan, kemudian itu lagi. Sampai nama alimakum mila wa alaikum makum. Intuk dalam menjadi jelas sadar, tegesi jadi jelas apa asal laku maring sira kabeh. Tasuk kumongkong elek-elek apa makum sira kabeh. Di matrono perkara dia kan dalam masa koti sange masa. Wa inta salu lamun takok sira kabeh anha sanging ada ina yunazzalu. Dalam narikane den turuna Al-Qur'an di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam zaman itu tubdalat moko den jelasno puasa laku mari sira kabeh. Al makna te maknane ngene. Ida sa'altum nalikane takok sira kabeh atas jaeng sanging pira-pira perkara di zaman. Kula kadang resep sang Asia. Banyak tanya itu sangka iblis. Iki ngene. Banyak tanya itu sangka iblis. Kewonten hadis innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa khilafuhum ala anbiya. Jadi orang-orang dulu rusak itu karena banyak tanya. Tanya itu sampai iblis. Misalnya kan makoi, kiai itu piye, tangga itu piye, asal usule piye itu iblis kan. Mergo kok tanya itu mental tajadus, mental suudon. Wong kakean takok wis sangka latar belakang napa? Akhirnya jadi tajadus.
Mulai Imam Ghazali sampai ngeten. Setan mungkin itu mau termasuk para filosof. Alam digawe sapa ya Allah. Lalu Allah asal usule piye? Akhirnya ngendikane Nabi sampai pada titik paman sholat Allah. Lah anak pertama induke Allah dhewe piye asal usule. Sebab itu banyak orang yang sesat mergo akhirnya terpancing pertanyaan-pertanyaan sampai begini. Mosok wong selawat itu kan nek kuburan piye, nek akhirat piye. Benar itu suatu. Jadi Imam Ghazali kan nak model ngono atau omongan mangan pura-pura nganti mati. Panam batul hatta tamuta. Kena ada mental kritis ngono, ada mental mata filsafat ngono. Jadi Imam Ghazali panam batul hatta tamuta. Dia bersuruh mangan-mangan nanti mati. Paham? Karena masalah kasrot takok itu ngeri. Misalnya sampean tanya saja, apa saja? Paham? Ini masalah-masalah sing cara kula bagi umat Islam zaman akhir itu mendesak harus dijelaskan. Memang kita harus kritis, kita harus punya bahan, kita harus punya materi untuk memutuskan sesuatu. Dan itu butuh informasi itu jelas secara rasional. Tapi hendaknya informasi ini sampai diyakini sebagai satu materi murni. Tidak sampai kamu terdorong kebencian. Masalahnya kita udah mental drengki. Utek kita utek elek. Jadi misalnya persisnya PKN itu kayak apa? PKN itu kayak apa? Soal informasi ini karena mutu, ini dapat uang, dapat order. Nah umpama hatimu ora kebencian, nah anggap itu satu fenomena biasa. Satu kontrak politik pasti ada uang, satu kompensasi bargaining power pasti ada yang dikorbankan, ya ada yang diuntung. Kenapa kamu tidak mengamati secara intelektual saja? Itu dianggap fenomena biasa. Satu order politik pasti ada uang, satu kontrak politik pasti ada bargaining power, ada macam-macam. Buat yakini itu sebagai informasi biasa, ada usaha melahirkan kebencian. Ya sama, misalnya kata rabi tak kok, nak bocah sampai bapak ini sholat orang, misalnya dijawab orang dia sudah selesai orang sholat, jadi mau lagi di mantune rapat pertama, di berdua besok selesai kan, rasa ada kebenci. Boleh ada orang sholat tuh, berarti ada orang abrangan tuh, itu kan ngeri. Mau kurung kiai ngoten, kurung kiai sholat mau dibeli doyan duit tuh, ya karpe, ya itu kan wajar saja. Artinya bukan urusan membenarkan, enggak, itu harus murni sebagai informasi. Tapi jangan kemudian melahirkan kebencian. Melahirkan kebencian itu tetap salah. Because ciri utama orang baik adalah ruhama ubaid. Nah, yaitu saling asih antar wong. Ini eling-eling. Jadi kita mencari kebenaran itu sampai melahirkan kebencian. Nah, melahirkan kebencian itu salah. Mergo kowe ora kaya sifate sahabat, sifate mungkin sing apik ruhama ubaid. Eleng-eleng. Jadi misalnya sama tak cocok dia isi gak cocok au model titik sebagai itu informasi. Gayanya aku rasa seneng ya wis selesai. Tapi ora usah melahirkan apa? Kebencian. Nah, melahirkan kebencian itu salah. Mergo cara Quran wong mukmin kon sering donga wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, ati kula sampai ana sedikit kebencian lil ladzina. Lalu masalah alasan kebencian macam-macam. Kue di sini yo gede, di judi sih gede. Kono untuk proposal lancar kira lancar juga gede. Dijanjani orang hasil juga gede. Masalah alasan gede sih. Wes entek saya elek, orang kakean masalah. Gede di elmoni. Gede itu dilawan dihilangi. Walatakal bilukul bina hilang diladina. Untuk kok kerungu ngono, wah ono kiai kurang kena dinut. Nyatane doyan dhuwit, nyatane ngene piye lho. Lah kiai kula ora kepen bonus kuwe cuma untunge apa. Wong kiai itu nganti gelem dhuwit perkarane diberhitungno lha timbang nuruti citra kere atau citra babak belum tidak seperti itu. Ini yo boten di citra apik dibeli ra untung yo. Paham ya? Jadi itu masalah-masalah sing prinsip ya. Wala tas'al fi qulubina apa? Ghillan lil ladzina apa? Jadi kebencian itu dua. Rasa tak ya rasa biasa ya. Al makna fala tas'alu anda wa mata abda. Al makna uti maknane ngene, dan saat menalikane takok sira kabeh anaska ing sanging pira-pira perkara di zamane ing zamane nang. Firazal mongko turun apa Al-Qur'an bidaya kelawan jelas nomor asya. Wa mata abdaran nalikane jelas napa Quran ha ing asya saat monggo dadi elek apa sak kumpul sira kabeh.
nek dijawab akhirnya ora sesuai keinginan kowe kecewa. Bala ta selalu mongko takok sira kabeh ana sang rasa. Iki mau kowe seneng perawan iku ayu kabeh cocok. Enggak ada apa informasi asal usul video mantan pacare iku malah kecewa kan. Bahwa akhir kita takoki bapak itu gendong malah kecewa kan seneng ya seneng kok repot. Senengane kok gawe repot. Dari kiai ku takokno, nasabe piye? Posisine mantu apa kiai utama? Senengane gawe repot. Tapi kiai itu bersertifikat Taurat. Pondoknya diapain Jumat Taurat. Oh, jadi utak jerengki. Orang ngono. Dari Nabi, selalu pas mamang kola la ilah bawa repot. Makmum wong cara Nabi kan kok tenang gerbong kok semua ada lelo, itu makmum rapo. Berapa repot takut asal itu. Kalau itu, ya takut aneh ngono. Apa modal? Itu takut aneh itu sederhana. Sholat oke. Sholat jauh, apa ya orang? Setelah ada orang takut detail, malah bulan. Nah, kalau mana modal tinggi ni, sholat lagi, sholat. Ringan. Anda kalau takut detail bulan. Contohnya banyak mursid itu kan ada mursid perkara. Ujuk-ujuk jadi mursid, sana tu kondisi. Mutabar orang. Akhirnya antar mursid sama terbenci. Ya, kau sitok nuduh sana yang saya gak mutabar, sitok nuduh sana ada ramu. Ujuk-ujuk jadi mursid, sana tu kondisi. Mutabar tahu? Orang guru apa? Boleh. Ada nama lagi, kita prosedur. Yang ini kita prosedurnya standar. Muni lagi semua kita prosedur untuk SK. Orang-orang di dalam hadis syarat wiridan untuk SK untuk sanad. Pak jumpa jereng, musik-musiknya itu kan maulid, kurang mutabar, aku mutabar ngaku orang umum. Iya betul. Ujung-ujungnya waktu yang darah ini kurang mutabar, aku mutabar. Kurang bersanad, aku berintensi apa? Muni orang orang gawe mari saingan ambek aku. Aku tak bercukup muni ngono wae. Oh, aku muni ngono kok mubang. Ya kok sering dia tamu kan. Dia itu di tarik kan sanate kon. Lah maksud tem dia, tak apa maksud tem iki. Lah tarik kan ana sanat kan gak sah. Lah ya termaksud tem dia, aku tak apa maksud. Lah kita orang kita atau daripada ada sanat kan gak sah. Ora maksud tem lho dia, aku tak apa maksud kok. Bakat tonan sanat tem. Maksud tem iki. Wong iku kan jadi anak buah ngono. Kan gampang tak kandhane ya. Senengane kok repot. Maksud temu piye? Kok maksud sunat sanad itu piye? Paham ya? Iku kakean takon. Iku mari napa? Intub dalakum tatuk. Mari repot. Wong bertakon mari napa? Repot. Para tasalu monggo takok sira kabeh angin saiki akses. Apa wae. Apa yang kula sapa Allah anya kang ilas ya. An mas'alatikum saking takon ira kabeh tapi para tahu monggo coba lengi sira kabeh. Para tahu monggo coba lengi sira kabeh. Wa qurun halim dan sing akeh nyepurane halim untuk menunda siksa halim tak kiru ukuran menunda siksa jeneng. Katalah teman-teman takok hang ada ilas sapa kaum topikum sang sing sira kabeh. Takok ambiya umum boro-boro nabine kaum. Fauji monggo dijawab sapa kaum. Dibayani ahkam kelawan nerangno hukum-hukume agak sumaat bahudya kafir mongko nulis dadi sapa ngakeh sorus dadi sapa ngakeh dia nasa malah kafirin dadi kafir kabeh iku mau kowe takok detail kiai akhire kecewa akhire kowe ra seneng kiai kira seneng kiai seneng sapa ape seneng gendong zaman akhir kiai wong paling tolak malah kowe kira saiki ra iso seneng kiai gara-gara sering takok informasi kiai akhire kira seneng kiai menungso mesti gak salah. Akhirnya ke malah gedeng ya, tapi betanggam sing ora kiai rapat itu lah kowe seneng. Perkara menek dikong. Niku penyakit muni kula promosi dhewe atimu lho gerayan. Kalau berhenti apa krono mencari kebenaran. Nah, senengane ngeklaim mencari kebenaran. PKI ya, ora oleh. Ora oleh. Kita iki dosa tenan tok.
Cuma asbahu mengkoni jadi sapa ngake forum jadi wong akeh dia kelan ada kafirin kafir. Jadi akhirnya malah kafir. Akhirnya malah gede. Citra tinggal dia wong akeh amal dia kelan. Masya Allah wa huragalu sapa Allah esarwat ora tau nyari apa sapa Allah min bakhira sing bakhira wala ibadi wala wasilati wala. Iki eling-eling dadi kadang ada sesuatu yang kita paksakan. Hakikate ora tau. Wong jahiliyah dia apa? Dari saking mulia no Ka'bah. Iki opo kanggo Ka'bah? Orang arah tak sembelih, orang arah tak Ka'bah. Iku boten asal. Penghormatan sing berlebihan begitu juga boleh. Meskipun sawangane krana mulia no Ka'bah. Kama kana kaya oleh ana sapa ahli jahiliyah, sapa ahli jahiliyah, kalau ora nglakoni sapa ahli jahiliyah. Rawangi wasa sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari ana Sa'id bin Sa'id al-Bakhira. Malah boten kula maknani. Maknane Bakhira napa? Bakhirau alati sing unta atau kewan, yumna'u kan dijegah budar apa diruha, apa susune bakhirau itu wae. Jadi ora oleh dijupuk susune. Mergo kanggo berhala-berhala sing pinggire Ka'bah. Fala yahli gua mung ora kena meres, ora kena jupuk ing diruha apa ahadin ngaten. Wasaibah salah sisi sangka manusa. Wasaibah alati iku kewan. Kali sayyiduna. Kang ana sapa ngake iku mboyong sapa ngake han saibah ali hati. Pokoknya cara saniki wis di napa nagarno kangge berlolo. Pala yukmalu aliyateun mongko ora kena ditumpaki. Oh iki kewan iku tak kanggono Ka'bah, tak kanggono iki ora oleh ditumpah. Mboten asal berlebihan mboten asal. Wong wonten hadis kewan sing dadi al-hadiya wal qalain. Padahal jelas kangge Ka'bah kan dituntun nek sahabat. Nabi kita. Apa gogo niki kangge Ka'bah ya Rasulullah. Gak tumpah. Mboten niki ora tumpah. Kadang ini mungkin penghormatan yang berlebihan akhirnya malah jadi apa sirik akhirnya buatan karu-karuan. Walau wasilah itu anak kau fikri itu apa yang perawan itu karu di awalin ada di ikil usaha yang pertama dikawinkan melawan itu cuma usaha ada tujuh usaha terus lahir itu meneh bahkan saya ibu nahar itu wali ya bodoh dipersembahkan kan berolo in wasalah ada umat diukur oleh tarik bina umat agar mak repot kan. Jadi nalikane tepung apa salah sini untuk proklamio oleh Sayyidina Umar katakan jadi dia anak wedok pemimpin. Wal kamu tehanu fahlul ibil itu untuk sing lanang. Ya beriku adirobal maksud pernah ngawin kelawan hitungan sing dihitung. Jadi kalau untuk lanang dua gak mau kena iso kawin sing wedok mau pembiro. Bariku ora oleh kawin mergo ben gendut kok diplot apa dipersembahkan kamu terus. Faidah kodo doro baru. Monggo nalikane wis kawin apa ila utawa wae monggo ninggal sapa ing ikilah al-fahl litawati wa aku minalhamdalillah dibebasno sangko beban fala ismalu ali seun wa tamau alhamid itu secara hadis wong hasil nonton sing disucekno mergo ape dipersembahno mbek tawa ngoten niku nganti saniki pancen kowe guweting wis dadi budaya waktu tentu mulai kebun Islam sampai kebun boleh tae wis dicek bisa menurut saya, kalau kita lihat nomor dulu tidak ada gambar bapak, kiai nanti berjalan. Ini kampung di Lebani rumah di berjalannya Pak Yai dari tangan barokah. Ya tetap entek segane mungkin jalan. Jalan mana sekor waktu tetap apa? Nongol tuh macam jahiliyah. Mulai ini ngasih kiamat gimana? Yuk kok seneng ya? Kalau begini Solo ya wonten kebun bule, kebun kelam macam-macam. Begini nomor dulu ya jalan. Lanjut repot, mitos-mitos itu repot itu tadi karena tauhid kita ini lemah. Ngadepi sesuatu yang jadi mitos gak dinyali, apa yang lawan gak duwe. Yang pulau itu saniki loh, yang desa pulau, namun kata ulama. Mungkin kekuatan yang daerah ini gak udah didulani. Karena anak pulau sering akan dolanan temeriku, karena anak pulau kejinan. Ini pulau jarang, orang kita gede, nanti obong, mari gerbune teko malah kalau tak begitu, anak pulau tak pernah tak panggil dolanan. Anak gue rapopo. Ya udah jangan nabi, ini anak jenengan gus daripada nawa. Setan lawani. Ini tak biar nih ngoten. Setan musuh bicara dia. Mestinya paling digedingi gua aku rakue. Nak gue malah setengah poncong. Bodoh-bodoh setan neror aku. Mereka lawan berat. Wong aku lama. Nanti gue malah nggak perlu nih. Macam ada ngotot repot, ngadepi repot. Misalnya orang kebun terkenal kebunnya wali atau kebunnya apa, rawani mau keris, tanduan toko semua macam-macam.
selalu sifatnya fisik, mulai nanti berburu terkena ki Abbas yang dhisik dari Gudidim pesawat ceblok ning wak pirang-pirang. Mbani Abbas nuntut ke atas yang kanca kula. Gudidim ki Abbas cara ceritane sebagian ki kan perang ku ambek Bung Tomo 7 November. Berarti Masari kon nunggu nganti 10 November. Mergo di Abbas Gudidim urung kok. Oh, itu perang saiki. Nah, perang saiki ora sing di sini pesawat bab kok. Kalau ngenteni ki Abbas sing ditekan. Barang ki Abbas ditekan tanggal 10 perang dimulai. Kok sing ditekan iso nyeblokno pesawat ki ben. Titik tok pok menjadi bab kok. Wong mati sakniki anak putune cerita mek kula. Sakniki niku Gus tiang-tiang berburu tekene Mbak. Iki zaman Wiranto, zaman pinten badhe ditunggas iki. Tak kandhani anak putune kan ngaji teng kula, ngaji kitab teng kula tak omong. Sing jatuh rata tene Mbak. Iku nganggo pulpen jeblok. Iku ora sampe teken, ambek opo wae pancen sing jatuh wong. Iku Nabi Musa. Tekan Nabi Musa tekel kowe ora mati. Pancen sing hebat Nabi Musa. Nomor dua mau elo sempet nang barang-barang seneng mulai larang. Ya ujung-ujungnya mergo duwe yo larang. Oh, akhirnya larang pikirannya pribadi itu. Ya ujung-ujungnya. Nah pulang tenang. Saya itu terkenal marisi ali-ali ning bapak. Mbuwet dina lho wong koleksi-koleksi barang antik. Tenang. Baju kula tumben. Wonten pinten? 50 juta atau 1 juta. Ada sampean dikit tenang nggih kok. Tenang to ora? Nggih. Tak takut. Duit itu, wonten dua tuh, mulai ke Malaysia, kok di tempat cerita macam-macam. Kalau orang aku duit orang tak kel, lah kok tak kel? Bodoh ni, barang ini kemarin ke kamu ni bodoh. Gimana lagi ngotot? Bukan masalah-masalahnya, repot. Malah kalau kapan-kapan tak niat, mau tak kel tak tuh Cina. Taruhan orang musyrik, orang tak iman. Cuma Cina yang cerita dulu. Ini mah batu bagus ini, gue hoki ya. Cara ini teori ini giok, cara teori Cina loh. Kalau kan cocok, artinya kan orang musrik-musrikan, udah ini Cina. Nah, tengah, tengah tuku itu waktu muslimnya rajelas, duitnya rajelas, bermarimut, musrik. Mungkin daerah musrik tak tahu iman loh. Jadi musrik ya, musrik. Cek seneng nih berburu barang-barang apa? Wantik kok. Istanbul, Quran boleh dicuci. Barang ana fotokopi cilik dicetak muasal. Kena nggo Istanbul dibaca rata. Saat ini baca rata dia sudah prestasi. Regane larang. Mari prestasi terus akhirnya regane larang. Itu ada masalah-masalah barang apa? Antik. Nanti tadi itu tenggene Panjalu wonten pedang iki finali. Memang dari sekitarnya kita seneng. Dari sekitarnya kita seneng. Di Turki juga ada rambutnya Kanjeng Nabi, putih-putih ya uang benih. Dari sisi sejarah kita senang. Tapi terus kemudian dijual itu jadi masalah. Kemudian itu diuangkan, dinilaikan dengan apa? Uang. Kalau juga ada warisan-warisan leluhur sekarang barang antik apa-apa. Tapi kemudian mau, wah itu larang. Itu pikirannya pertama kok. Ya itu. Untuk semua nanti buatan kalau duit nih pondok kalau tak apa ini. Maksudnya jenengan maksudnya karena orang normalisme tak apa maksudnya kok repot jadi maksud akhirnya dia cerita nak pulau kasus juga tidak ada mesti jelas gampang maklar kan masalah politik kan yang ngotot ngerayu orang PKB dia nak wis itu terus ya nak pendukungnya katakan itu mudah itu jadi jalan maksudnya ya itu mau soal dari ke partai Islam wajib melok partai Islam kudu melok partai ini ya apa ono maksudnya itu ujung-ujungnya ya kemana walakin alladzina kafaru tabuna dewa sing kafir yang taruna gawe-gawe sapa alladzina kafaru ala wa in atas Allah katiba ing kedustaan asline ora ono aturan-aturan ora tidak dalam mengkono-mengkono wasilah ibadah dan sebagainya wabi nisbatilah ing dalam nisbah dari wilayah maring Allah tawangan itu putusannya Allah padahal ora kabeh. Wa ta'ala agak jauh ngatur layak dulu nak ora duwe akal kabeh. Ana gari dai ikro mereka ora nak oleh kudu tiro gawe-gawe. Anda mungkin satu ngakal pola anu sapa ate ing dalam dari akal untuk apa-apa. Ing ngono metu sedekah laut sedekah bumi wis iki ora oleh diketok wis iki kok kabeh mau anu pancen tak iki dadi wis gede sawangane wah diketok mari lho. Ya mesti ya wis gede diketok wong sitok. Bar kelaran to. Omane kesel to. Jajal diketok ambek senso.
Sing ngetok ora tes. Teng desa-desa sing keramat wis gedhi, mergo jare ana sing ngetok langsung lara. Lah tak mesti dhewe ketok dhewean. Piye dikare? Nyatane do ditentoni, do digusur be alat berat yo. Ora apa-apa. Macam wis ketok gedhi ya angker lawangane dikare sering. Ya ora ben niku pelatih apa? Bisik bapaknya ada kok tetap di kono, akhirnya terjadi sakral. Kok waktu neng barang kritis, uang kepengen lugu neng kono, kepengen macam-macam. Waktu ya tetap nopo, waktu pecah ya pecah. Misal kira lagi, nalikan itu kita lagu bareng ada ta'ala ulama dalam ketika bilik nopo tuh nyakral nopo. Ta'ala marineo sirokabe, ulama maring perkara anjala kang nurono sapa Allah ila rasul malik rasul. Ela sumili tiksi marang hukumnya Allah min tahlil ma saking ngalano perkara haram tun kang haram sira kabeh. Qalu hasbuna ma wajadna aliyaka. Hasbuna te kecukupan kita kabina iku juga ing kita mau te opo wae wajadna kang medhi kita ali ngatasi maafana pira-pira bapak-bapak kita. Ati kon anut rasul malah pun kelek. Dhisik bapak-bapak kita begini, leluhur kita begini. Kados wong percaya keris ngoten. Gara-gara mitos tentang bukan akhirnya sampai wong santri lah yang nyimpen apa? Keren bedil tekal. Tapi niku mitos-mitos niku ana zaman leluhur kita mulai empugan. Nah, anak keren betul sebagai barang anti larang ya ada tangsul gede pondok nang. Kalau ini gak ada perempuan. Kita kok ini dulu kita. Terus tapi itu niku ana gelem buku. Tengok melo-melo. Nak larang gede pondok nek sedekah kok. Mas repot, nuruti bareng-bareng. Tapi yo atike nggih ngoten iki pangeran sing kersane sudi. Wong sing seneng ngoten yo akeh tenan. Kon niku larang yo kok gelem wae ning donya. Oh, syaratnya macam-macam. Saya kok itu kan dia semua mau gambar ini semua itu yang berburu ngono yo kok akeh tenan. Minat ini sange agama syariat lan syariat. Allah Taala ahadib tunggal. Ahad burung dari. Ana to te kecukupan ahad burung dari. Ana to te kecukupan wong akeh iku dari. Walau kana agama senajan ana sapa agama biro-biro bapak wong akeh lalalan munasiat. Ora ngerti sapa akeh diang perkara walas kadina lan ora padha dituju sapa ngerti. Jadi mereka dijak ning maring Allah, dijak anu Quran ora gelem, mau anut lelu. Paham nggih, mana sampean nek dadi kiai ning desa-desa. Nek ana wis gedhe, kowe kudu ainul yakin la ya guru wala ya fa kabeh ku pengen. Ya jual tradisi leluhur ning kono digawe tetap. Lah soal wana tak ketok mari konflik masyarakat, ya kowe nek ngono ngindari konflik ya krana wis iku Gusti kula ora seneng konflik masyarakat mergo jenengan nuntut. Konflik masyarakat boten ta. Saya Fatimah rahmati minallahi intan Allah. Jadi bahwa saya ada berhadapan dengan masyarakat mergo perintah Allah penyabari masyarakat. Tapi ora krana kowe wedi iku bertuah. Nak kowe wedi krana iku bertuah berarti kowe ya melok sirik koyo masyarakat. Paham ya? Jadi ini masalah-masalah yang desa sering ya. Mungkin gen kula daerah ulama itu sewonten. Kula dikuwanto zaman SD. Ini Asmuni bukan kelompok togel, padahal mantan saya. Terkenal itu nak diceblokno niku. Sing digo nglinteng rokok nang ngono. Soale digo nglinteng rokok to. Paper nomor apa? Iku metu nomere. Lah dene wong iki ana cita-cita santri di dua kok gak metu-metu. Medhit diubek. Medhit sumure dia murah ajar bodoh. Tapi ana hikmah ya, akhire wong sing nyakral sumur iku ya ilang. Asnawi medheng ora apa-apa diubek. Mereka ada mitos ngotot-ngotot repot, gede ditiralati, togel, nomor macam-macam. Jadi kita harus punya keberanian melawan. Kalau ini gimana? Kalau gede, ketok itu kayu. Mereka nak buatin ngotot nak kiai ini, tapi gini kadang masyarakat tidak. Jadi kan rapo fokus dengannya atas. Keren. Pulau itu gitu, enggak. Pulau itu dua desa binaan, penghulu gunung. Tiga tidak percaya ngotot itu. Tapi pulau dasar ramah, pulau mana dia senang gitu. Dia ngasih pulau. Waktu ngaji ini dia ramah ngaji pulau semua. Tapi ketika fatwa pulau terkaitannya itu tetap berubah. Nanti aku mikir pulau. Fatwa itu tetap mikir pulau. Orang ini tenang. Kau di dia mau orang tinggalan atau anak elor, orang mau ketemu elor, macam-macam. Ya nanya kan mau
Kapan-kapan ngetok ibu kula. Panjenengan kok apa-apa kula repot kan. Jaga kula itu perkara dongane akeh. Ya ora. Tapi dia harus dilatih. Masyarakat harus dilatih. Kalau terang tidak. Wes iku ya tau cilik, ya tau gede. Kalau guyon, pangen ate rubah, nate angin banter ya udah godhong ceblok. Ya ora aduk tak ngono. Pangen tau tempat, nate Gus. Wah, berarti ora tau ngindungi awake dhewe kena angin kok tempat. Jadi sadar. Jadi artinya Mas Kiai itu juga harus mau proses. Terang lho, wes iku piye ceritane ngeten-ngeten ramah ngene. Kita kok pangen tau tempat orang nggih nate. Ya wes atau tempat berarti ora ada. Raja itu melindungi awake dhewe ora iso. Tapi harus dilawan. Kemusyrikan begitu harus dilawan karena tidak boleh. Mulanya ketika ulama-ulama ciri utama kesesatan mergoan luhur. Jadi kadang sesat itu perkara anut haduna mawajatna alaihi nawa. Walau karena senajan tono sapa abah bapak-bapak wong akeh lae alam menawa ngerti sapa wong akeh kene perkara walang tabinan ora untuk petunjuk sapa wong akeh dalam hati maring. Wali tiba mau dicipta mengingkari Tuhan Allah.